Happy birthday to you. Happy birthday to you. Hello mga kachika, baw nag-birthday ang inyo Tsikadorang ay kwarta. Mga kachika, abi ko ay kita tihanda tulad, hay bisan dado hindi ta madakpan, hindi ta masaga ang sapa-sapa. Ti kay Tsikador ta nga bulsa, baw maragid, hubasgid, mayad bagani ang bulsa ni Tsikador na hubas, pi ang sapa-sapa sa likod balay, wa ay gid ta na nagakahubas. Mga kachika, ako gali ang inyong Tsikadorang Ilongga, may tinapusan, payway ito bra ti abi. Garing lang mga kachika, ginpadaraan ako ka agot ko nga bata ka pang bakal-bakal ang kapang birthday. Garing kuun ko, imbis nga i-birthday ko, unahon ko dulang kabakal ang bugas namon ti abi. Tapos mga kachika, ginbaklan ako ka cake kaakon nga umaga. Di mga kachika, amuran bala nga waay kita naga-expectar nga may Paskwa, gali kita nga gamay-gamay sa aton nga kaadlawan, no? Hay ang importante tanakanapon mga kachika, makabakal ako kabugas nga tirig-angon. Manaan mo mga kachika, adlaw-adlaw nagakaon taton, ti ang bugas tana, amuran ang importante ka naton. Una tanaya duha ka kabataan diyan mga kachika, hay manaan mo si Tsikador tanabaw ilam nalayta na kaparigos, hay manaan mo dayang mga ayam bala ang pagkaon nanda perfect init tigin pa bahaw pa antis na pakanon, hay ti syempre basi magkara dosle yung mga sungad kayam namon kung pakanon namon tamon katong linugaw nga perfect init ti anay nga pagkatapos ni Tsikador kapakaon ka mga ayam ko una marigos anay tigin hulat-hulat ko tana no panagunang kabataan, hay ilam ag ginagutom tanda dun mga kachika, pay mayad lang hay nakatapos man lagi si Tsikador ka parigos no pati nagdurungan kami kaong kung nagakamalami ka mga kachika dang mga birthday kada away ta dun da sa kala garing lang hay ti tawag bala nga kung maiyapon kita nga way makamit daraple ti kundi nang remedyo man ka madaple anhon mo hay pornada man tong dado ta abi sa imoy wa ay gani makaon sa katong nautod. Patikuan ka ko, nadaliyan mo ba? Pero Te mga kachika, tirawan tadayang cake nandang ubi ano daya gani ubi yema kuno namit man nagdaha man ako mga kachika kabihon pay gamay lang daw tunga lang to sa kilo yakon nga nadaha miyad lang to nga may iparis kami sa amon nga cake nga daya ho akong nagbakal sanda ka apat lang kahiwa nga manok sa jabi te amo lang ra mga kachika ang kaganapan kadayang aton nga birthday simple lang miyad lang gani hay may handa pa kita. Kung kapangita ka mo ka legit nga hampang pag core license adto lang kamo sa aton nga comment section ha kag may pa-surprise kita tuya sa mag-register.